see läks mingi õlut tooma. No hetkel põliseb seal streamis. Ei no... Panema past kinni ja istus ole ka vaid. Anja. Kuule, sul on haagis täitsa tühi. Tõra, sul ei ole isegi haagis taga, tõra. Mida sa korrandad? Mis mõttes? Mul leitab Klaipedas on ju mul tee, tõra. Sa võtsid Klaipedas töö ju. Sa lähed alles haagisele järgi ju, tõra. Taguge pihku, ma tapan ära ennast. Ei ole nii. Oi, bled. Tõra. Oi, bled. Oi, bled. Ma ei taha enam mängida seda mängu. Ei, mul on last taga ju, tõra. Kuidas mul ei ole? Sul on tühi jaagis taga. Ei ole ju, tõra. Mul on fucking mingit pask taga ju. Vaata mul streami. Mul on mingi ehitustarbed taga. Ma olen su selja taga. Aga kurat, mingi ekskavaator sul on selle. Aga no. minu pildis ei ole mitte midagi. On. Mul on mingi ehitus. Ongi mingi kordi popkätt on taga. Käed üles! Mida vittu sa siin? Kuhu sa lähed? Türa, ma ei ole midagi teinud! Tõmba puuri tagasi! Tõmba puuri tagasi! Mine sinna puuri sisse! Kohe! Pede rais! Kohe! Türa, ma olen siis! Mulle meeldib... Noh... Taivo on ikka vana vett, vaata. Külma närviga mees, vaadaks seda Taivot, kui siin see karjumine käib. Vaadaks seda meest. Käed üles! Mida vittu sa siin? Kuhu sa lähed? Vaad seda meest lihtsalt. Külma närviga. Mees otsib bandage'it taga. Venal läheb mingi 20 sekundit, aga ta leiab üles lõpuks selle bandage'i. Kohe! Ah, näe, siin ta oligi. Külma närviga. Käed üles! Külma närviga lihtsalt. Kuhu sa lähed? Türa, ma ei ole midagi teinud. Tõmba puuri tagasi! Kulm ka ei liigu ja mees otsib enda bandage'it taga. Külma närviga lihtsalt. Vennad segavad meil bandage'i otsimist. Käed üles! Number 4. Ma olen kolinud 5 korda. Nii palju kui ma ise mäletan. Igastajas 5 või 4 korda olen kolinud. Nii, number 5. 10 fakti minust. Ma olen 5 või 4 korda. Ma olen 5 või 4 korda kolinud. Mulle meeldivad kassid rohkem kui koerad. Okei, koertel pole häda midagi. Koerad... Ma isegi ei pannud tähele. No. See on tark mees, mitte nagu age mingi. Ja mis siis on? Ma lõikan kana. Kana lõikan ja siis peale seda, kui ma olen kana ära lõikan, siis ma lõikan seal peal veel mingid kartulid. Mis siis on? Mis siis on? Ja ta teeb veel seda puit lõike laua peal, vaad. Ja mis siis on? Mis on siis? Mis see vahet on? Ma ju pärast pesen ära. No. Nii ta läheb, noh. No mis siis on? Oh, ei ju. Oh, siis mu ajud. Ma tahan siit välja ja õudne, mulle ei meeldi. Vastu. Ma olen suht hullu. Number 9. Mulle meeldivad muripsmed. Minu juures kõige rohkem. Mõned võid öelda, et mis... tavaliselt, aga mulle meeldivad. Päriselt on mul pikad ripsmed juba iseenesest, aga kui ma pean natuke ripsmed usse, siis mu ripsmed on... siis mu ripsmed on siuksed. Ja... Ma ikka suht kenad on. Need on ikka suht kenad. Nagu, sorry, ma olen mees ja ma olen hetero, aga türa isegi mina saan aru, et need on ikka väga sitasti värvitud, nagu. Kui need on mingi üksteise küljes koos, siis on mingi juba putsis. Nagu,
Mida vittu lihtsalt? Nagu come on, türa. Come on. Iga mees saab aru sellest, et ta nagu mingi ei taju väga piiti vaad. Mida vittu lihtsalt?